Un peth bydd bob trefn y cwpwrdd ydy noodles sych. Maen nhw'n para am byth, yndi. A fama dwi noodles reis, so pad thai amdani, ia. Ww! Dwi yn lyfio pad thai. Boom! Dwi rioed i bod yn Thailand, ond oedd met fi Jim yn chef yn Newbron Bon Newydd ac oedd o'n neud pad thais amazing yna. O'n i'n dod at y 3-4 waith yr wsos am pad thais fe, oedd o'n chwalu pen fi. A'r top tip na ddod iddo fi efo pad thai, oedd yn siŵr mae'r prep i gyd cael ei wneud. Achos unwaith ti ar y wok na, sy'n troi yn ôl, mae'n fast, ferocious, ffyrnig. So hynna pam, mae'r key yn y prep. So, dŵr yn berwi,fen o'r noodles reis. Mae'r pacad yn dweud 5 munud, so yna rhoi 3 munud iddo fo. Cwcio yn al dente, gorffan i off yn y pad thai wedyn. Hanner pac amdani. Iawn ta, hein di bod yn byblau ffwr am ryw 3 munud o'n. Tan off. A'r noodles yma straight fewn i'r dŵr oer yma. Mae hwnna'n stopio'r proses cwcio straight away. Ideal. Cynnesu'r wok. Dy bach o vegetable oil. Ti eisiau'r wok ma'n boeth. A dwi ffansio dy bach o pad thai efo yw'r. Fe mae dwi thais yw'r. Dwi wedi gadael y croen ar achos dwi'n lyfio brath i fewn i'r croen crispy na'n pad thai fi, ia. Mae'r wok ma'n cychwyn mygu, so amdani. So am troi'n ôl wan, dwi wedi cofio bod dim yn y prep. Chicken fewn. Pinsiad o halan. Fa ma fyddai'n lle adio dim bach o cic, ti bach chili powder. Just cwcio'r yw'r ma trwad. Wow, yna lliw da'n cychwyn dod ar ein wan, mae'r croen yn cychwyn crispio. A wan, dwi partio'r gwyn o'r spring onion, garlic a chili, fewn o fo. A dim bach o umami, anchovies di torri fyny dda. Peidiwch o poeni yna dim blas fishy yn hwn, mae hwnna jyst yn di toddi ffwrdd a gadael umami. Ww, dwi yn lyfio pad thai. Unwaith mae'r nionyn, chili a garlic di swetio i ffwrdd. Mae'n ei cychwyn leirio'r sos, ia. So fa ma, dwi wedi bach o tamarind. Just dipyn bach, ti isio fish sauce. Dwi bach o rice wine vinegar am y sir hit. Dash bach o sesame oil. Juice lime. Cymysgu. Fewn efo'r bean sprouts. Ideal, hynny'n cael ryw munud bach. A fewn efo'r noodles. A dwi bob tro licio gorffan y noodles off yn y wok. Maen nhw jyst yn amsugno'r flavour i gyd, ynddi. So, fewn o dim bach o cnau. Mae'n neis cael y crunch, ynddi. Cashews di rostio dy hyn. So, mae bron iawn yna wan. Jyst i adio wy bach. Scramblau straight away. A then just mixio fo fewn. Unwaith mae'r wy di cwcio allan, mae'n barod. Off y tân. Oh, pad thai, yes. Iawn ta. So, serfio fo. Noodles. Tre hwn edrych mor neis, dwi eisiau peilio i fyny mynydd o pad thai. A ffordd oedd Jim yn serfio i fi, roedd pinsiad bach o'r cnau ar yr ochr. Wedyn o lime. A gorffen i off, efo coriander a partio'r gwyrdd o'r spring onion. O, gorfod amdani. Glaslid o lime. Boom! Mae mor fresh, mae mor zesty. Mae'r contrast efo'r noodle soft a'r cnau yna, a crispy chicken. Bowlan perffaith o fwyd fi. Fydwch chi'n neud prawns yn pad thai chi, neu even tofu. Cael goeddi. Di bach o ingredient o'r cwpwrdd. Gallu bwyd really sydyn, really syml. Ti'n pacio punch.